Oras, selamat hari Minggu matutu di hita saluhutna. Tung jot au songon guru Samaria, mangalapai tu sumuri, ape soboy asna, mula pe mangalapi, tung tuan de maro Jesus manjoho. Tung torok dojol mai natalala, lama ngoloi daging nai, sudah gogo nama mikiri, olan lusi satu kini, di ujung nape ikon nasairing, Ujahama epistel dihita di minggu tasadarion minggu padu puluh hondung Trinitatis 25 Oktober 2020. Yesus do aik hanguluan sada raja-raja 17 ayat sada rodi ono. Si Elia manuri rakkon logoniari ranggapuri, gabi akka pidong siga marbudu ibana. Dungi Roma hatani si Elia halak Tisbi, sian halak paisolat di Gilead, maddok tu si Ahab. Songon sitong na mangulu Jahoba debatani Israel, jala au marhalado di Jolona, dang jadi ro nabur manang udan manang 3 tahun, molo sojolo au maddokon. Dungi Roma hatani Jahoba maddok tu ibana. Laho mahosia non jala todong madopak purba, jala martabuni maho di labung sungai Kerit na di baribani Jordan. Ikon minum sian sungai maho, jala nunga hudokon akka pidong siga, asana sida marmudu hodisi. Dungi lauma ibana jala dibahem maho bartu hatani Jahoba. Lauma ibana tutu jala hudul di labung sungai Kerit na di baribani Jordan. Jadi Roma akka pidong siga mabuat tu ibana sagu-sagu dohot juhut manugut nai dohot budari nai. Jala sian sungai ibana minum. Patujolo. Ragam do nabuoi mangaliluhon nguluni jolma natuk paholakot dirina sian adopan rodi lomoni rohani debata. Tutu sainaindo di uji jolmai ala ragam ni pangelana di tanoon laho pasisihon hagugo onna.
isarani di parsiaduon di huaso, hagiot ni pardagingon, ro di sakap-sakap ni roh hadiri, gabe di patadihon hajongjongan debatana asing, na dietong rohana marhagugoon, jala natuk mangodihon ibana. Ise do natuk mengatasi debata sasadasa na manopa saluhut, jala na mangarajai akana tinopana. Panurirang Elia na sinuarahon ni turpukon, pabotohon hagugoon ni debata. Saguru tulomo ni rohana sabingdo akka parhusoran ni akana tinopanai. Asa marhite sianima diboto, diatusi huhud dihaporseai jolmai, dangadong parhuaso na asing, natuk maduai hagugoonna. Paduahon hatorangan ni turpuk. Adorang sosahat tupaku halion ni turpuk, adong piga-piga narikot si parrohonoton sian buku raja-rajaon. Rangkaian historis teologis. Mangihuton parsagi rodi parpea ni buku raja-rajaon, masuk tu horong nevi indo akka buku raja-rajaon, ima dihorong ni kitab nabi-nabi awal. Buku raja-rajaon pabotohon taringot perdalanan manang sejarah ni halak Israel, jala sikopma dipatupa buku raja-rajaon hira-hira di ujung ni harajaon ni Juda, hira di tahun 510 adorang so Kristus. Targor pe buku raja-rajaon songon kitab nabi-nabi awal. Allah di bagasani tarida hajongjongan rodi pakubasion ni akka panurirang isarani Elia, na mangalehon pesan profetik ni debata, tutonga-tonga ni halak Israel dunggabi bangso manang nation. Di surat pe buku raja-rajaon dada holan mangodolhon partikian manang peristiwa kronologis sabing, alai huhut laho pahotton tujuan religius ia debata toktong mangaramoti pardalanan ni bangsona. Asa marhitei boy maboto otta tujuan panuraton buku raja-rajaon ima debata toktong mangula di sude partikian. Allah bertindak di medan sejarah, jala natuk mabuan panidangion manang kredo, mamuka pamiliton ni debata tu si Abraham, Musa, sahat tu haluaon bangsoi sian tangan ni halak Misir, parpadanan Sinai, mangaleon tanokanaan tu halak Israel. Saluhut nai pabotohon tu ngolu ni bangsoi, asa unang dao jala manibil sian lomo ni rohani debata, nong mamilit jala manodu nasida gabe bangsona. Hatorangan diturpuk ayat sada. Uju harajaon ni Ahab anak ni si Omri gumomgom Israel di Samaria, di jauh debatado panurirang Elia. Eliyahu, Tuhan adalah Allahku, sian Tisbi. Keterangannya, Tisbi atau Tisbe terletak di Gilead, yakni bagian utara daerah Transyordan, yakni bagian sisi kiri sungai Yordan. Gilead sendiri adalah daerah terpencil, di mana penduduk atau orang Gilead umumnya kuat, hitam legam terbakar sinar matahari dan berotot. Sebagaimana penduduk Gilead, Elia berkarakter berani, tanpa keraguan sedikit pun, dan tak mengenal rasa takut. Allah memanggil Elia sebagai hambanya tatkala Israel Utara di bawah kepemimpinan Ahab terjerumus dalam penyembahan terhadap Baal. Dihatahon si Elia dijoloni si Ahab, songon sitong na mangulu Jahoba debatani Israel, jala au marhalado dijolona, dang jadi rona burmanang udan, manang 3 taonon, molo sojolo au maddokon.
Rimas ni debata tu si Ahab takas doi songon natar surat di sada raja-raja saplonom ayat 30 sada rodi ayat 30. Lumobi ma dukosa di parjol mahon si Ahab si Izebel. Manghuton budaya patriarkat nahina somalhon halak Jahudi. Ia tarsurat peguarni si Izebel jolmani si Ahab alat tadido hajahaton nabi nuanna nama negai hauduhon ni hala Israel di parsihohoton rodi panguluyon ni nasida tu debata. Pemusnahan ibadah kepada Yahweh secara sistematis. Marhite nama ngusung panobaon tu debata Baal. Keterangannya, perkawinan antara Ahab dan Izebel melahirkan suatu kepercayaan baru di Israel. Lahirnya suatu pemujaan kepada dewa Tirian, Baal Merkat, dan Asyerah, Zezebel. Kuil-kuil tempat pemujaan dewa-dewa tersebut dibangun di Samaria. Dari perkembangan pemujaan-pemujaan tersebut, maka kepercayaan kepada Yahweh menjadi terancam. Para nabi Baal dan Asyerah menikmati status pejabat, sedangkan pengikut setia kepada Yahweh mendapatkan siksaan dan mereka dipaksa untuk mengingkari Yahweh untuk ikut menyembah Baal. Adalah Milkaya bin Imlah, seorang imam ketika itu menolak untuk berkompromi dan ia tetap percaya kepada Yahweh sajalah yang mempunyai kuasa. Dan dia akan membalaskan semuanya dengan membinasakan dinasti Omri. Kemudian kelompok Milkaya mengasingkan diri dengan pergi ke tempat terpencil keluar dari kehidupan kerajaan. Zebellah yang sesungguhnya memerintah kerajaan dengan memerintah Ahab suaminya, dan praktis ia pula lah yang memerintah Israel selama pemerintahan Ahab. Ayah Izebel et Baal orang Raja Sidon. Penyembahan kepada Baal yang berasal dari Kanaan telah lama ada di daerah itu, dan Izebel memperkenalkannya kepada orang Israel atas pernikahannya dengan Ahab. Baal sendiri dipercaya sebagai Tuhan atas hujan dan kesuburan tanah yang mengontrol musim dan hasil ladang. Praktik penyembahan terhadap Baal serta-merta berakibat pada kerusakan moral dengan bertumbuh suburnya praktek amoral di seputar pelacuran suci, pembunuhan, kejahatan sosial, ekonomis, dan budaya di tengah-tengah orang Israel. Di hinamasa halum lamonon disuruh debata masih Elia pabotohon uhum ni debata tu nasida. Debatado napuna saluhut natinopana nama ngaturuhon pardalanan ni akatiki jalana marhuraja di gijang akka debatana sinoba ni bangsona asing. Ay marhite na sinuru ni debata si Elia naso jadi rona burnang udan patar mana soadong hagogoon ni Baal nani usung ni si Izebel. Panghuman ni debata manginona jala mabuan tu hamatean di akka suasuanan pahap-pahanan rodi jolmape. Ayat 2 saat rodi ayat ono. Dukosa di pasahat si Elia parsuruon ni debata marhite na pinabuana uhum tungolu ni si Ahab rodi bangsoi disuruh debatado si Elia laodopak purba jala martabune di labung ni sungai Kerit. Allah mengirim Elia menuju tempat terasing, tersembunyi dari siapapun. Ini semata-mata bukan hanya melindungi dari bahaya fisik, tetapi sekaligus pelatihan rohani Elia. Pelatihan ini mendidik Elia agar senantiasa rendah hati dan diajar untuk senantiasa berpegang teguh pada iman percayanya kepada Allah saja. Lazimnya dalam perjanjian lama, nama suatu tempat memiliki arti khusus.
Bila pun sungai Kerit tidak diketahui lokasinya dengan pasti di zaman sekarang, tetapi kata Kerit dalam bahasa Ibrani diambil dari kata kerja carat yang berarti dipotong atau dicincang. Kata dipotong mengartikan dipisahkan dari orang lain. Tindakan Allah menyuruh Elia pergi ke sungai Kerit mengartikan bahwa Elia yang menjadi juru bicara Allah dan yang telah mengumandangkan hukuman bagi Ahab dipisahkan dari semua aktivitas yang dimiliki Elia. Pada saat yang sama, Elia juga dipotong atau dicincang sampai kecil hingga Allah menggunakan situasi yang tidak menyenangkan itu guna membentuk Elia agar percaya sepenuhnya kepada Allah serta mencukupi kebutuhan Elia sehari-hari. Boado dalam ni debata manarihon ngulu ni akan aporsea di ibana. Metode dan cara Allah faktanya kadang mengejutkan dan tidak logis. Dalam ni debata marmuduhon ngulu ni si Elia pe dan tardodo pamikirion. Ia nasomal na diatusi jolma marhite akan naniulani tangan nado di parsaulihon jolmai nagabe bohal ningoluna. Lando tutu na dihasusahon ningoluni jolma lumobi mai na pasari-sari hinarikot ni bohal perdagingoni. Alai sikop dipatuduhon debata huasona nasotupa atura paron akan marsihohot marhaporseaod di ibana. Manna imasi panganon na nilehon ni debata di bangsona di parhorsihan. Panipuli adong piga-piga naboi ginuriton marhite namasa di diri misi Elia mangihuton turpukon lumobi molo ni auhon tu edeta nomor 223 nang sipata pe idaun debata manadikon anak haholongani tungna sotutudoi. Sebagaimana Elia dipisahkan untuk siap dipakainya, melatih kualitas hidup orang yang dipilihnya. Allah menghancurkan kesombongan, memindahkan ketakutan, mengubah kebiasaan yang telah mendarah daging sampai seluruh diri direnovasi siap untuk keinginannya. Nang sipata di pabeda debata pangurupina anggo jupang tikinii pitor tongosonnai ayat 2 buku ND nomor 227. Sebagaimana Elia dipersiapkan dan tetap dipersiapkan sebagai hambanya, Allah mencukupkan perbekalan. Yesus doai kanguluan nasotupa mauas jolma na mangulu di bagasan ibana. Pos rohaku di amakku, nang behaha gugutakku, sai holong rohanai di au, sai holong rohanai di awon, anak nai. 5 ayat tulu buku ND nomor 227. Ima jamita dihita manabai jamita na nanai manang nanaung tabigi di parminggota sadarion songon epistel. Marende mahita sian kur audo dalani ra torop do hita nang mamboto endeon ala sangat umum do taidehon terlumuwi tudongan aktivis paduan suara.
Ai nagale ako Tuhan molo sohorap dohot au sai pargogoy sai toguau asa sai sahanang lambung hidup Tuhan Yesus au do dalani au do hasitongan lasau lasau do hanguluran au do dalani au do hasitongan lasau lasau do hanguluran jangan dong satu amai sobar iteau jangan dong satu amai sobar iteau oleh Tuhan saya tolong di dalam ini kasih Tuhan asa dia mengeluar nanti natu bani kasih roham ai nagale ako Tuhan molo sohorap dohot au sai pargogoy sai toguau asa sai sahanang lambung hidup Tuhan Yesus os manohani Oke sahabatku, sawadima renungan harian sian epistel di Minggu Tasadereon. Oras.